Dalam sebuah rumah terdapat 6 buah lampu 10 watt 5 buah lampu 60 watt Dan 1 buah 200 watt Nah kita coba salah satu dulu deh ya Jadi di sini ada 6 buah lampu 10 watt Jadi yang pertama nih lampu Lampu ada 6 dikali 10 jadi 60 watt Terus ada lampu lagi ini 6 lampu ya ada lagi 5 lampu. 5 lampu itu yang 60 watt. Jadi kita hitung 300 watt. 1 buah televisi 200 watt. 1 buah lemari es 150 watt. 1 buah radio radio berapa 100 watt dispenser nah dispensernya dinyalakan 120 watt yang dinyalakan selama 10 jam setiap hari Oh berarti semuanya itu dinyalakan 10 jam ya setiap harinya kita hitung dulu nih uh, totalnya ya total keseluruhannya jadi 60 ditambahkan dengan 300 tambahin lagi 200 ya tambahin 150 sama 100 ditambah lagi 120 totalnya 930 watt nah ini untuk setiap harinya 10 jam oke okay, ya nah kalau ditanyakan kan dia mau tanyanya satu bulan tuh ya jadi kita cari ini pemakaian uh, W nya W nya itu daya ya kita uh, nyari bukan oh, W di sini adalah uh, energinya ya energi itu P dikali T daya dikali waktu. Nah dayanya kan 930. 930 itu kan kita dalam satu hari itu 10 jam. Kita kali 10 ya. Itu satu hari. Nah kalau misalnya mau 30 hari, berarti kita kalian lagi 30 lagi. Nanti gitu ya kayak gitu ya. Jadi 930-nya kita kali aja langsung 300. Jadi sama dengan 279.000 itu udah watt hour. Kenapa watt hour? Karena di sini satuannya 10 nya jam. Jam itu bahasa Inggrisnya adalah hour. Ya, disingkat H. Nah, di sini kan jawabannya uh, saat harganya itu dalam kWh. kWh itu berarti kilowatt. Kilowatt hour. Jadi kita bagi 1000 aja. Jadi 279 kWh. Ini udah pemakaian satu bulan. Nah, jadi biayanya biayanya kita tinggal kalian aja 279 nya itu KWH ya dengan harganya ya per KWH nya kan 25, gitu ya nah jadi kita kita apa kita kalin aja ya kita kali berapa 225 hasilnya jadi 62.775 rupiah oke nah semoga membantu dan supaya nggak lupa channel ini silahkan di subscribe di akhir video juga ada soal-soal lainnya yang sejenis yang bisa kita pelajari jangan lupa untuk di like dan di share juga videonya oke